Penangway talk show on Sixth Shedule to the Constitution of India and Autonomous State Penangway episode 479 lo nasi Penangway special lada studio lo macam papona ke hai sarjai ka thar retired IAS officer la pen non alangli APHLC lo amai pulo nasi Penangway nilitum ason non long Sixth Shedule la pen Autonomous State la pen kupipima long le ajakong la pen kecari calon ajakong pinangan daud sa mokha klar dak pen kacini ne tum dulang posi isi pen isi nil tum cethan wapo thi hek pen briefly nil tum cethan wapo lasi labang sus a episode long nangkelang tum akorte le pen ingji tum hana chuning rilo beta phet tamen ni page long itok la son yalo nale tum constitutional lo thuido pulotangte article mo kha hada ki page ra dolo hada nang lang dono la pen ajakong kawe atum al bangke Google on nale tum download a hok pet theklong ko nile tum ke thanalam a hok kalima kalang ma halang tum klarda pen chinik ko non dam tu phet po aprang si peneng mene tum ka thanam je bang kana halo foundation ile tum ke par jap la pen ile tum angkura putha ta se aprang si ile tum along rike Sixth Shedule to the Constitution of India pen se cheraikom lo ta se thi hek pen la bang so a Sixth Shedule ajakong kopi pidoma thi hek pen non aprang si ne lia ka sar jai ka tha man si aport ko aprang chini nangji Sixth Shedule के इसी मिनी कॉन्स्टिट्यूशन लाके आर्लिंग के थे पिक अतुमसी कनिंजे लॉ थे पिक अतुमसी कनिंजे BL हंसरिया अलंग लिके सुप्रीम कोर्ट a justice la Sixth Shedule ka pinjong puali kapang room ra ka publish a kitab ka pinjong bang alam ke alam liya kapre ka ki mile ke endur kali aprang ke dotang posi dak tong lapen ke Muhammad Hidayatullah ke lage chief justice supreme court a chief justice non ne lisi ba ko madne a political munit si thang bak bebang lole lawyer le ke plan nun ta lilang supreme court a lawyer le ke plan nun ta lilang thang ta li abang si la Sixth Shedule ke constitution kali ku ge puji ku abang ke la ke itum ajakong abi la ke aku kanti te kali ajakong le do se ta pun e lagi la si bang le ku pede roti aku Sixth Shedule of the constitution boleh puali to the constitution boleh pu la salam tema la ke yo Sixth Shedule to the Constitution. Pusi ada kata to. Sixth Shedule pen le agi koi India Constitution pen le la Sixth Shedule ke man kali. Sixth Shedule ka kapret si ke man lo. La si alam litung pulo je Sixth Shedule aparte India Constitution Article 244 2 abang si intang muk puke lake bang nakapamanghu dun je apa na pilu dun je apa si laka kaning je lagi dak a language alam the pilor puyo 244 2 article 244 2 the provisions of the Sixth Shedule shall apply to the administration of the tribal areas in the state of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. Article 244 clause 2 abang ke Sixth Shedule upon hukum thowang nang len nang tum len ning hang ling klem pulaya la si Sixth autonomous la Sixth Shedule India Constitution le Sixth Shedule ka selam kali la da kai ek lor a provision do et la na alang litung pekle mana pusi alang litung puja mana India tung si pulo alang litung papekle mana hadaki punya itu mana kudun ke nitung dak pu tengkle non dei ko bang kali la constitution along si lem tang lo Sixth Shedule ke akaprek a constitution ason si do tang lo lapon nang tum aning ke hang lek claim not ko ma dak pu de dan lang thai jo Sixth Shedule ni tu
constitution ki pualing claim non dei pule da ke pugali lage eson bagi kopia bosila 244 clause 2 ki bikoplo itum sixth schedule area ke autonomous body independent kali itum ke স্বাধীন adet kali seta आधा स्वाधीन पुणे लिखी पु माने जब तक चीनी जय केजी अभान से आधा स्वाधीन पुपुलो हाफ स्वाधीन ऑटोनोमस लगे इतुम इंडिपेंडेंट kali la pot si hala India a constitution pen kapachera a link isi a link ke binang kok lo la apa bange pachi polo link boleh dengan pachi po ini isi ke binang kok lo hala suateng le claim non po bang kali nang tum ning hang teng claim non po bang Sixth Shedule tum area nang tum ning hang teng claim non po bang hukum tho bang India government lain India government India constitution si government bang kali India constitution si hukum tho bang lalu akam bang la si hukum ke thoda a hukum le avedet te claim un e putakali tho elu constitution long si lage la war to church tike lage tho elu lage akola India government tu ke thoda ko include to check give da kunelo la mangi constitution long si ke thap lage itu ako putunan kok lo ke tho elu la posi lada ke to pinang kok ke itung te India lo si do ke mati la si itung han isi akapachera ke la ke tok nang kok lo la si ke tok cho na lage Sixth Shedule apart de la article 244 clause 2 themu po bang kali lo lage akhiro bipar pe losar asinon puthot kitam thujia bang la hello iltum Sixth Shedule arlo kopi pia jakong doma labang pinangan tum chini lo saka pinangan BJP lo ke do asong ja po tum mang ke non malom rat pan ki pamang hu asong si than tap than pru hala reference ke non manda che ton de books pen da kali amasi ke theng tap kaning je tap po asong si kidam apot labang ke rat atum reset nai busni chuni report pa than thia prang isinili kachuning ri kan tum mang la lo pini head jones dame nale tum pinge doubts doko nang tum ning aro kama thalam jongsi confusion mate ining kok chere yelang pulotangte ki pudam nai ke nale tum constitution elu hadak chi pur pensi labang so tok show dame un anatum mangke nang lang du nangji lapen comment ta nang pidun theko lase bang munit tum ke political leader tum ke ame thangal li aphan than tap than puta claim thek sidame constitution lo ke tok thap ko kalila hada ko pima ke tok la sote mesi claim ko la sinele tum da constitution me thap ko la sinon puthot apor do lo pot sa dam du pe pok thi hek men Sixth Shedule long ko pipia jakong doma la rada phan la dakan bachini kansa Sixth Shedule elgin terona ka bang than lo ni si long le ajakong ave ota ki pia ajakong anda ave ko salang li rada phan misinterpretation kuna ko alang ni rada pan kipa lu akam mate asai selang claim wrong asila so putan na thare la solam kachini ji pulotangte number 1 kachini nangi ke la hello Sixth Shedule ke isi a constitution lo pulai lo kachini wa prangi Sixth Shedule ke land revenue law kali lagi land revenue law kali Sixth Shedule ke la Sixth Shedule anding piket home along si itu mapan land law selam tu budak dolomat di hati land law nang tu longli aron nang tu selam no budak tok du dei the governor in discharge of his function under paragraph 2 subparagraph la bang b paragraph 3 the powers of the district council and regional councils to make laws to make law kapinchong ni aron kapinchong ya pan ang ding pi ket home along pidelo kopi pia puthang lo ke claim nai aron ka selam ni duolo setal ang ding pi ket home along bangke lage long lialam itum han allotment apanda law selam non occupation apanda law selam non use apanda law selam non setting a part of
of land other than any land which is reserve forest lapan ta selam non pulaya reserve forest abang itum pan selam non punang pupeden akhia bangke lapan men selam athema lage concurrent list along sidu lage central government pen state government pa council kali labang ke lasi central government fan itu permission and see by a concurrence pula permission pemang kali nang pacikroidun lete lata state that council aku forest aku thakta longli selam law selam unpo mane la sola esa to constitution long a concurrent list pulotangte both the central government as well as the state government can make laws sita hai di la sola man clear nan po state government pulote la ke council itu malam ke hal assam government phane pura mali la itu man ke sixth schedule long ke state government pulote because state government has to be read as the autonomous council la pu long le ametar bang ke la sita allotment pulamati yo occupation pulamati use pulamati di use nangji lapen ke setting apart pulamati di la se aron selam nang yela la hen lo settlement puke la ke longli aron along sea hala ke a hobdo alam thita dodunji la ke non neli wan wedet lo hala assam land revenue regulation hala assam land revenue regulation along ke settlement pu alam thita dulu non ajar jumpulo itu settle uni mati di arenang Assam land revenue regulation nang tum adopt etlo kicok chilo hala ka adopt the chok chichot ni lita chikroi dunde la athema government Assam government sika impose la so law bangke seta pu an nikan proxy ke rahini entang lo bedi itu ma so law hala so teng pensi itu pata tapi bom lo ke settlement ajakong ke do potsis council atung longnya patta tagi piuno ka survey tagi uno ko pusi ajakong babi puturong nama anke alam bangke la settlement pu ahobdo bangke la ka Assam land revenue regulation long sidolo Assam land revenue regulation ke council tum NF lo sa anding sidolo council tu marideng si labang sa law ke ante ada settlement aja ko ngawi pu ko pu siga ninggi hadak dutang ko kan parle aku lang tak kalilan yom si memucak selam nei pulotangte itu anding piket home paragraph ke thom ateng pen itu emethang along le arong ta selam nang jilang abinong ke hala Assam land revenue regulation ki enun ke chokchi hala ke bang apot abinong ke enun de ma emethang selam de nei non ke chokchi ke piolo selam le de la sine to APHLC la pensi Sixth Shedule Implementation Committee tu ngen la si Hong Kong lo ti wana jer ke ding piolo arong selam le de la non elementeron kipu bang la son hello la so sixth schedule long ke la son la ajakong abedet ke kursi kul hedi la si nang lian aneng we si het tame reference and ponlo la constitution of India long tame long liaron la dak dulu ku age di dah athe det kiki maron butang da det kiki maron ke di ahok lo la nang li puan ahok lam lo nang li pulo India constitution long land settlement ko abe heda ande India long lege itu India so banci unde de pemante kali ke ande constitution ke la ke land settlement allo kali ke lage constitution pensi jakong NC land settlement allo che selam nangji yo alam magala ele constitution ke det kiki marong putang de le lage longli patta ke piji arong pupe le lage la si rar tumang hunang ni det kiki marong lagi mondo tum kim dunjima India government India det kiki di kim dunde gende la land settlement patta pi berarti lagi mondo tum da claim dunji gende kala la si la da sixth schedule pen jakong NC land revenue ponon lapen ason aron kapincong non song kang sai aron lapen village court aron lapen village council aron he hui tami la sixth schedule pen ajakong NC extra pincong na podak kenang thabdum ku belu dak ka belu
Lagi dia kiki marom putang le dia kiki marong putang de gar yang long kitip keteng along le cheraikom dia pan solo lagi non halahang jo tu medi alo itu settlement aron ave pu dakang yo lagi constitution hala India constitution ke langma hada land settlement pata pinai begitu belum ada pulak taro long le lagi constitution of India dia kiki marong putang de le nasi kamang hula non nang hang jo dung nani kamat tateng jadi constitution na cina mang me mon tu lama ne than cek pula nang teng gun tap lo jadi ho aja nang me aja tu nang pudun le he nang tu me lam cepang jar ware parte tot from la cingkidot le tot from cingkidot me kali lo na nang kitab je nam det no ne porhe no ne ke ho da kopi si ke do mala chini dia ne tu nang pupe le nang tu porhe ripu Kado itu cenang non porhe non itu nggak lagi kan nanti lo lagi porhe om me om lo hek rep konutin ta kado itu take rep nang ikan deh lalu la se akero pipar pe lo la se rara tum manghunang ne la pota ki dia jakong abe ta ho la pu ta ho la ben ta ho poke la ke arlo pangta jirpen aron alu tu ki porhi he kelang le posi la son kan masih la solam bang dangerous lagi kalang dangerous lagi jong si itu power jong si long le ki pi anta patta ki pi ya power ta ve ku non ge ku det lo council be de ku det lo bang asam government dengan kace hok ong hai din lagi kalang bang notification nang pidet ta the non itu bisaram nang pipe usi ning thelo sita nang pidet ta the u kopi bang je nang tum pata kace selam tang an ni approval avela non approval nang non asam government pen punang pukok ka the ani ana muni ko an ki duk atum ha dispute dam nang pata approval pan ke li dam ni ani non de dispute ta kali ku long le mentar ke ha silchor hadak mini secretariat long si claim ji ku bang ai hala bongali tum si non ke approval da nang pituji long le pata lam lagi peri memelam lagi ada son lam son hak si itu 2011 aprang deh 2002 aprang lah 2002 manom aprang lah deh hala sohot pulau nili panang tanbek lo deh nili ameng pupelo nili panang tanbek lo itu top leader tu hala mang sohot top leader tu nili panang tanbek lo je nili pulo pia pot sila election ka pedo council election ka pedo Voterlist ka selam ke pia pot si state election commission of pan pape claim wrong lo alam ni na thak la pohelo state ko election ka pedo ke la pohelo forcing in team minister hala bang suhut alang li minister alang li la election ho DC pan pupo jat po amat na interfere dun variety na interfere dun variety aport si la Sixth Shedule ajakong ta surrender to that si Assam government ban pi to that lo hala bang suhut lo kasi kroy dun la ni party da puintum de that lo athe alama ban ke chethan ling sita 2002 aprang lo la kaya plan dei hala bang suhut forcing tipen kasi un epen ajo itu council Voterlist ka selam election ka pedo ajakong ta Assam government ban chipidan mathanang ji lake det upon lake forcing ti inut ma anut ka pre puakam kali latung lake rain ver kali ini tum da rain ver ri lake sida itu ma kar piang long bang rain ver ji ba itu ke rain ver ji po ban ka bor ilo ande kupusila eson pen ajo forcing tipen ke si un e pen ajo itu ma power si pide manong ke si on si endun tu ta un tu ti non ke la solo de la non long le power ta itu do tang kok lo non APHLC ban ke ki un e ke lang select pen ajo ke lang select pen ajo jasme ke neli men se puwa ti hai jai ka thar ban ke lang select pen ajo up long le apata ki pi ajakong ta Assam government ban ki pi tu de lo de mo pi ke en tu unji ma ni li reng very ko pi lo po ning siksak ni ya kam gitu ba alang li halat tung ni li biru de ka ning ye ra to on ta reng very seta itu karbi atau
Autonomous Council ajakong ke pedover nang pulo itu masomar asumar antoda papidulong nang pulo itu kamata karbiang long ni CM do tiksi karbiang long do chot nang pulo itu mata kali la solam itu ciri nangi ning hang opposition bang etnik lo paling le opposition emetang ajakong emetang adet ajakong de emetang along ria jakong bang han ke chipi tu ke chok ching lagi nangji ri song ke akero bilo la si dak pen hala pan ke than ko cholo sar la si elitum constitution ba law pen ke elitum ki jo ye hormu kali kachelian ye hormu kali mola so pen elitum warsai tu enu thek thela pen la so pen khem dekhe pulotangte monon ki tum ki vir na tu sidam rohi akero bi par bilo sar la si non dam thopilo na non elitum uthot kache thanamji ke laheno article 243 bharat chari aronalo mate constitution of india athepi alam ma galaheno halada panchayat municipalities wahiu alam he halada dolo lapen I hiana abang langdam lo kote Sixth Shedule angdeng piket home angdeng su iya long ke tokdo lada Sixth Shedule ateng pen wrong group ke paching thurjia phang village council ke sengji ajakong do halada lapen seng tamebu halada ke tok tak do non manale tum langga kote Sixth Shedule alo thu long langlo pulotangte paragraph 3 sub paragraph e long langlo te hadak theklong ko lapen non BJP atum seminar ke do long lapen Erwin terona ke hai ke than along abangke ladake kapamang hu hektik alam lo alangli bang purlo article 243 haga panchayat aro lapen ihia nada bangke tum Sixth Shedule aro long pulo je nang tum inglong aso tum kis paching thurjia phan lapen warsai ke long ja phan bake nang tum Sixth Shedule pen ke seng village council bang si klem nangji pusi ipu la sirara tum chini nangji hala indiana constitution long ke to lapen la pus Sixth Shedule long ke to la bang solam pada chini nai kali pulotangte monale tum manghudeji la sinon sarpele kuthot arju tu philona la bang solam lapen isia bang luthuna la non article 243 mate hala panchayat wa chapter bangke chapter 10 se purilo the constitution of india long hala ke applicable kali Sixth Shedule area long ke la ke ajakong ke ave Sixth Shedule area chot kali Gorkha Hills West Bengal arlo hala Darjeeling malom Gorkha Hills along antabe ajakong ave musi hada kitoko la so puthak nang di la dak pen rapan puthot than tasa la solam la nilitung gening jevarat itilo he ho la si rat apanda ni choning rilo nang litung ta ador ke the doy pos a kitab kalila la non ke nilitung ge la a commentary jag do posila arthat luilo de mo nang litung ge la constitution namdami pute laan vedi hokar laan constitution jong jong ke that he dipua hitita do de la ke that dipua hitita do application chopia kam ve han dukan bookstore ben nam lok no nang itu hadak eklong po article 243 ben article 243 ZT article 243 pen article 243 ZT nang litong por hen constitution of india nang litong theklong po lake article 243 ke lake 43 lake part 9 kudu part 9 9 puta lata part 9 pu lake roman amik pensi ketok part 9 roman amik pensi ketok ndei part 9 roman amik pensi ketok dak panchayat ketok do panchayat ketok do lapen dak pulo panchayat ke pilo bedak ketok do 43D along D within bracket are lucido D amexo lalong lang no panchayat means an institution by whatever name called of self government
constituted under Article 243B for the rural areas by whatever name called. Amen aling tami. Amen aling tami pu itum panan pu etlo. Ilitum pan freedom sinang pidalo. Nantung karbia tumta rong ame do kadi nang sini dun lo ala tumta. Pidunan halali pulo. Khasiat tumda do kadi hal pidunan pulo. Naga tumda do kadi hal pidunan pulo. Laban Bongali Asamis tumda do kadi hal pidunan pulo. Aning ke hang ateng pen akaitin aning ke hang ateng pen rong amen aprang mengido bong halasi pedunan pulo non aphi ki ir to bangali pon chaya puke lata non ningkan surihi nika suselo la support ke do ha Chandragupta Maurya pudu inut amas rechu Chandragupta Maurya ningkan surihi ni aprang India rechu alang ni hutta la support chat do history long ke top do history kita long nang lejum MA ka por here tu history MA ka por here tu history honors ka por here tu nang litum lai hu thek long po honors chorgali simple ka por here tu nang long ni lake ponchat ke do apram na do lasi itum apram ke do ka pilon de karbia tum ke apram do pilon serwan ke velu bodi nilili ka pinchong ali dei ajaha tum pula nili sia pinchong Christian dum sia pinchong pada ajaha do ning ye do ari itu maricu itu kambura mantu ningkan suri aprang tu nge Christian boge Christian alam da dagan klang kelang bang halau si halau tum sia selam lagi nili le selam kali nili ka cinai ale langhan sarkiri kubo ka selam ceng bang langhan sarkiri mantu lo ningkan Faruk krip aprang lo ne ningkan suri ni aprang lo ne si bang selam lagi itu Christian kita kan klang keping lah la Christian long than da jo podung dia la salam la si langhan sarkiri si selam lo serwan kep pulo pot ke serwan kep pulo nang itu langdam ede teklok ko hadang bang krihini don ta kopia podlo serwan kep puge la ke honorable member pulo ke cengko ke bang keve aphi tek tulong lo ako risomar atum panda nangji pulo kleng sarpo pen kleng dun da nangji pulo halatum panda aku wan tu det lo la serwan ke lo ama serwa amen ke serwan ke pu bom lo amuni ke bangkri ni do kok lo lahir lasi amen lagi serwan ke pu amen alakha makali lagi Indesa ladak iso nalam dutula ladak ini ada rata tum ka confusion bang clear nahi ko si element tero na kiha ke la article 280 aputha siningje lo la sadak pachikup nan kogia oisa long le dedi pu bodi ili tum bhangi pu development aning dok dik pu bodi sar ladak 280 ben pit development long le pu bodi pu aprang si 280 ba asap so pedia tu janan no na bang ke las Article 243M along abang ladak ketok alam kile ko thot Article 243M la panjara chapter la ahem ke do constitution ke do aktum ane nang chelang do not kali pulotangte hala mobile ke do tumge google long tame Article 243M along talo adang google long thekong moneli pulamatiti Article 243 pen Article 243 ZT angke laga part 9 lo poncha dalam lok sekitok lo ada lapan halaso along si 243M along pulo dakipu part not to apply to certain areas notwithstanding this part shall apply to the notwithstanding this part nothing in this part shall apply to the scheduled areas referred to in clause 1 of the tribal areas referred to in clause 2 of article 244 itu 244 along ke do pot ke la 244 2 hari
hala tung ni pu intang mu jot la ke Sixth Shedule la part pe di la so long ki pu ma si do kok lo ni Sixth Shedule la constitution ke ni tung Sixth Shedule along ke thang ta ajakong na ha ve dun dem mu Sixth Shedule long ke ajakong ma Sixth Shedule along ke ni tung ke thang ta ajakong na ha ve dun dem pu yo da ke mu la so ponchat ke nang tum hadak ke pilut long nang ni la so article 243M 243M long si pulo Indian Constitution kopi si Sixth Shedule look kavedejima ke 243 pen 243 ZT article an chuke la ke Sixth Shedule look ajakong avel Ane la panchayat wa chapter constitution lo an ke cheng men jun an ke la so chapter ke B masih kun elu un el Sixth Shedule lo kin la la kin chinda ne an ke dei eson alama ko putunan la hala la Sixth Shedule ke koi chapter this sponsored amendment ke 1992 ningkan se selam arko all over India plus article 73rd amendment la ke all over 73rd amendment ahutsi la ponchayat tua chapter bange ke thabdun dei aprang ke la pusi thabun link chot hai thabun link chot state lo aja state tum long ke implement lo aja tum ke implement amar non apike constitution lo thabdun het lo dei anke thabdun het lo angel aphi 74th amendment ako bithulo 74th amendment along pulo ponchayat ke India adang isita la ke pedo at nangji pulo anke itung ke kamatha 74th amendment lo kipu ponchayat nangji bu matila si itung ponchayat binangji pulo jo itung langdam de hala 244 dia lo me pulo by whatever name called barak ku aglo ponchayat binangji sita nangtung Sixth Shedule arloge karbi along rian ke nangtung servan kep si binang po pusi pulo cumang tum lagi dorbar snong si binang po pulo la si cumang dengan nonta dorbar snong si itu bangge government tu nonta dorbar snong long si itu ke city ka dilu titi poisa ta direct funding ta hadak si dilu titi ha dorbar snong long athem dorbar snong hello cumang tum dorbar snong hello hala tum apun chayat lo non ini tum ta servan kep hello ini tum apun chayat lo la si poisa ta directly servan kep apan si nang lo nang po lagi nang lo po itu nyong si pulo te nang lo po lagi ki pudu de de ta hello ki chok che no ta lama bang ke la hen lo la so servan kep pu itum kar bia lam pen tok de nge non ke traditional village council pu se tok chok oi la hen lo problem bang ke non cha la kalang lo putha an ke non la dak itum alam the kilang gam na ya bang ke puthot la Sixth Shedule angdeng pi ke thong angdeng so ilong do ka di iya teng pensi village council bang seng na pu non a confusion bang ke la so non BJP tum ke wana village council bang ke Biharia village council ma Bengalia village council ma kopi village council amen abe pulotangte hala nona chini dam de la an ke thanda itu tribal atum nyong si ajakong ke do chot ni poisa ta ke long chot ni village rong anta pulotangte servan ke pujong si ili pulote komanya dum ke dang nang ludun unjima nang ludun ne le hal ke poisa nang long nun de lo ke itu mi piji akam da vele komanya chohan bhai ki piji akam da vele komanya chakraborty bhane komanya de bhani ki piji akam da vele ke ente automatically si itu karbiatum la pe inglong aratum si chelong et poke poisa anta yong si sita village council putrong lo te la ke jok ta long po lagi athe la ke lo tribal to manchot ke lilo lagi arong along ke amen jong klok jong vet tok vet masom do nei lai tum tham bom lo non village council poke kopia village council lo mo pen non he jong dai ni di dar julo bedi ke chia village council la theklo komania village council la theklo la pulotangte non panchayat utame la ke tum theklo lo panch poke bang pho phalo ayat poke assembly phalo ni la ke chi tuma lam men si bang ir konglo panchayat ku non bang ke ini tum council tum ka chini nam le bang ke la hendo traditional village council pulo traditional village council pote panchayat traditional village council lo ke chetum ha pisar pusar asoka adin hut pensi bang ke do tang de lo kalang lo
no na bangke ili tum jong si metanga lampen servan ke potame servan ko potame servan ke na pulo servan ke pujong si arjun tum de lang sele to pulotangte servan ko wan thom ke pota selam helu sita karbia men lek na ku karbia a men lek lo ponte a village council Iya thenglo pulotangte mo pen he jok nang li pulo ke che tum na che jok duni pa sung kru ke alang le tu pulo 280 pen poisa long le de ponchayat avelo te ponchayat pu kopi aphan lo la helo karjuni by whatever name call pulo di ne by whatever name call pulo te amena link tame pulo mati ande nang ponchayat pulo te servan ke la helo puduno la helo ni to ponchayat lo puduno Nitum karbia tum bolo puhai hedet la BJP tu kalano karbia tum apanchayat ke la hello servan ke blue no na son hola so village council ku cholote la ke direct la ke che tum amai mate ke che tum apanchayat sinang palo chok la langge ke che tum chok kali lo ha reng ke lok tum lewang ta la tum la rai tum lo pu engke la da ka mangke Sixth Shedule pen ke ka che tong ka le pin po ke galang la si la bang hundang ni tum ki pudam dam itu mangke development ki ning hang lo kalang se ta la so long ni tu ang tek ka ne po arona teng pen karbi ang tek do vek nang ji po bang lo ni identity lo karbi ang tek do vek ni la pen karbi atum karbi arong asar atum si pachik klen long nang ji po bang lo ni tum ki lo non nang lis village council boleh la non village council ka selam tang an hada karbi la pen inglong aso det ma kalima nang tum lam tha neli ka chinya teng inglong aso det kali hada kali bang dom hada pilut don mare kapre ka akhen manda provision bipon ko khala dak neli ko dum long vek lo so bang alan tis lage Sixth Shedule teng men claim ni det lo kente kanang lo la sili tum ke kada se than mom lo Sixth Shedule ke la ke tribes tum phan mate khai so tum phan lo khai so tum phan ajakong pidera phi tum ajakong chora he pulotang te ki aku usulan ye 280 pen claim klite poisa wan be de pu bodi nang lele de di pu bodi la si amendment nang ji pu ke pu ahong lo nang ka amend ki hala 275 nong le amend ta chok le 275 ne tum ne tok dun et lo government phan tok dun et lo itum aphan ke itum ke ponchayat aparta intui mupi ka pojo itum status kam tui wing ka biji aphan netum phan poisa ta 275 article penle nang lunun usineli tumi pulo la penjong si hala India a finance commission pen poisa ke loji aphan 280 long si do chot lang non amat ke ande nang 275 long dapat cerap dung ling non amendment ke hada ka un ke ante la sini tum chu kitok pen di pidun lo la solam pia pon ni je hai de la solam 275 itum jauh di 275 enlote la bangke itu ponchayat apar so se intui wing bompo lake itu state long list ta state ke long attack ason thak bompo la bangke je ot pe mi thek lote la si bang bohi boy janile matie pirak pu khabo janile saulei sirak pu ilu itum da ke thek lote elita claim o un o bang chomang tun ki untang lo mizoram ki untang lo pe po itum ki un de je kam bidu kalan akero bi par pe losar na likla dapen ki thana pon la si non article 280 bharatchari aron alolong do ile to finance commission bhoda ke tok dolo specially la ke state to fan tangka kilo lo panchayat to man tangka kilo lo lapen ile tum Sixth Shedule council of ajakong tangka nangelo ba ke article 275(1) aputha bala so ajakong sinang lolo tasi 275 long alle ko pipilo itum pori na mute thelong po article 275(1) long ke tokala son hello council atum jongsi kopine tangka kasik sat doko ahot pe ahot ke crisis doko pulotangte grant in aid to our saita itum hanang pipondu na so putha pa na ho sa lagi hala da 280 long dulu bo grant in aid aputha 275(1) along abang dulu ke daftar lasi council atuma fund extra additional fund na theology po aputha thalada to lo again non jongsi article 275(1) chiwat fit pen Sixth Shedule of no lakai tuma council of tangkilo tangkana kilo jakong lo non lai tum chiwat fit pen
ili tum 280 deng dun rong pulotangte halasok grani ke ajakong ta avet ko Awedet po. Lancar takali itum level tahedi itum level itu akan tu ikan day tahedi hala wrong meeting along si ceplang nunder tu. CM avelo. kala Wrong meeting wrong mail long CM doma. Avi gende. Ane CM do kam melonte. Wrong mail long ponjat long CM kam avi lagi. Lasi ladak hala dak chairman pu si do le. ladak nili porhi ke posar ho article 275 la bharatchari aron along la ke tomlo article 275 ladaki pu ke pilo empowers parliament to make such grants as it may deem essential to the states which are in need of financial assistance jo tangka tame akirap kelong jatla the constitution also provides for special grants given to the states which undertake schemes of development for the purpose of promoting the welfare of the scheduled tribe jo tok dak dak ke scheduled tribe tok dak Or scheduled areas administration of scheduled areas scheduled areas or raising the level of administration of the scheduled areas a special grant to Assam is given for this purpose jo Neli senior lo la front hala itu standing committee pu body parliament standing committee hala so long ke lai ko alam tok dun lap lo le tu ange non laan si ili tum phan ajakong ke thilo ili tum tangka kinangji paho tum ta additional fund anda tum manang ke loji abar sai ko lalo isi pen bangke lalo itum anthek weird pola 275 le tum petanun jo 280 le nundian lo protante itum a level ta abiar sida mongpot ha kardu ko le depo aposi ili tum article 280 la BJP tum non malom rat han ke pamang thap ke pamang pro bangke tum teng den angko lailo lasi non puthot am to pilo na non jasimet ka than ponji ke lailo jan sitan di hala rata tu ampan aku batai si puthur to sir jan la APHLC tu ampan ke lang un lok amat Sixth Shedule ajakong long lia patta ke cipi serwan ke cibi ajakong anda cevat fit lete mo pichu risu sita long le daji long le lo ho alam non itu autonomous state varphit lo 1969 inkan non hang bom ta long li lapen hala paragraph 2 paragraph 7 ateng pen law selam nang hala ateng pen si election pedo nang Voterlist selam nang bom lo long li la si makakrang na nila so lambang nili pan nili tum APHLC panang ke lang un lok pen ke det ajakong che var nang ni ilmu kam lo lagi so ne claim ke atima mon fi pan itu matha pinai to non dam to pilo nang non jasimet tum ka chan ponji ke lailo non ili tum article 280 lapen 275 ka cheprek lapen ajakong ta thanet lo 275 wana bang ke la ke schedule area lo itum Sixth Shedule area fancy tum apan jakong nai pilo nasi non dam pilo nang non abang ke lain lo jasimet ke than ponji bang ke article 163 bharatchari aron along ajakong lapen ili tum Sixth Shedule aron along eto paragraph 20 BA lapen BB aku thak non aprangsi ni sar fancy puto than lo Ada nadat kaitan ingye vertiti Council of Ministers nang chekroi du nangji polam ningye vertiti ju arboretum along ningkan hinia prang lo nen kan ke thom prang lo ne dak council tu Sixth Shedule puthak seminar bilo hala suhut Bijoy Hansaria pokok majong amen bang ho Hansaria lo Hansaria supu bang lo alang li pulo la 163 ge la ke India la son kan ye o la hai wala si India constitution hai pujo athe mahata ka chingwai ke Sixth Shedule lam lo sai chingwai ani as India constitution alam se papel wrong
la sihala Vijay Hansaria ta ke pulo kalang la Vijay Hansaria alang li ta ke pulo oh la he la le son ga prek lo pulo nang tumbang 20 pensi claim nahi ke pu 20 BA pensi claim nahi nang tum jong si claim bo mama governor credit pulotangte nang tum dak la Sixth Shedule Autonomous Council cap bagdo nang tum chelang pet la nang tum pia por chesong sedet puki putikang pia por chesong sedet non itum unedet pulo hala paragraph 2 subparagraph 7 ke claim dia fan unedet pulo alam litum pia polo Khasi Hills penting wai dem det ham Mizoram ching wai dam det along aprek ching wai dam ra claim ra pet det pia polo lagi itum claim finance lagi ki claim hai hedet pia polo claim ti det pia polo claim intung ti det lande laga bong bo sena tung se pape claim long le det men akama bange ki he kalam men lana la sira dak pulo Sir, la lo ka selam ji an ke 20 BA pensi selam ni la 20 BA pensi selam lo te council of ministers along lo pele akama velu lage directly governor long si dampo lage Sir, hala dang lidu dia prang lida porhi bida po. La Indian constitution law la pen ladak lang namlo kote la bangso governor ku chapter mate article ke cheng si mate office ka pinchong la pen governor pan ki bat ka do ave la pen kukuson se ke claim nahi ma lang lo kote the state executive pulo article 153 pen ki jut ke 213 articles on tum constitution do kote urdam pen theglong po la pen Google on kami tum browse hote tum theglong po lasi ladak nonson ela BJP tum ki hangjo ke laso 163 ajakong pen mate labang so constitution lang chot polo India na constitution no lasi nei kudam lasi a difference bang nilidak nang puri dia po nang lihala dan nilai salam pudet lah la salam pudet la BA long ipu hadi article 20 BA paragraph 6 schedule long ipu ladak ipu yade ya this exercise of discretionary powers by the governor in the discharge of his functions ladak nili detail pore clear alo selam lote lata council of minister long lo akamelo paragraph 3 along subparagraph 1 along subparagraph 2 along 6 along lapen subparagraph 6A along lapen sub angding pihini angding so troxy along alo selam lote lata 20 BA pensi lo nangi produk si ketok do yo do dan dingo he yo ketok kopi pi alo selam lote Council of Ministers along lunang ni tu kita son do pi yo dake la paragraph 2 subparagraph 7 abang talo ande andeng pihini andeng so proxy pen allo ka selam bang talo labang so allo ka selam alang litung council dungge har minister council of minister han lurong paper lo lage lason ni kaita un elo lage nang hutur do along si lu thung rong li pulo la sida kacheprek a differences sabang thandet po nonosam la BJP tum la gaprek ara charia som tum kilang dam ke dahu la article 163 1 along pulo la Indian constitution lo dakle e paklan da Indian constitution lo the article 163 council of ministers la dak sila tum lang nam cholo hala 62 long ke lang le lo posi mo paklar kon tu channel eli dak por hik dat po la dak la son si dog lo council of ministers article 163 clause 1 says that there shall be a council of ministers with the chief ministers as the head to aid and advise the governor in exercise of his functions. The council of ministers in the state is constituted and functions in the same way as the union cabinet. Ladak lang rong di tiap potsi council of ministers akapre ka minister council of ministers along dengan doi dake itu for example irrigation minister doji lapen HAD ministers doji lasonsi education ministers doji di latumang bong pen ake hoy nai ke head pulotangte chief minister ya head no lasladak to ka bangke jongsi
India constitution ateng pen lang lo pulotangte akaprek hala council of ministers tum nang chidon tum dia ji pula sa ning mata ram elo tum bangke akaprek asong tum bangke non BJP tum bangke lasin non sixth schedule ateng pen hala that discretionary power puke tok do la sob apu tha la pes la pen la thani dia thasa la tum mo pachela na nei ape chala sixth schedule long than dia lo governor non het lagi putang lagi ako lagi ala constitution ke do ana tu non na nang lang dun etami ka do it nang lang dun etami hammer do constitution ye rap ki uriya bang lide kente porino constitution do ko kada beta ave de sinamam de non adore so doi tali haru isi baksi puji la dave mapima dave the governor in the discharge of his functions under subparagraph 2 and 3 of paragraph 1, subparagraph 1, 6, subparagraph 6A, excluding the first two proviso, and subparagraph 7 of paragraph 2, subparagraph 3 of paragraph 3. Yo, hala long lia lo selam tahedi. Subparagraph langkate hala subparagraph 3 paragraph 3 lo tepilo subparagraph 3 paragraph 3 lo tepilo la sixth schedule long day dak schedule kopi lo lake do lo le paragraph subparagraph 3 of paragraph 3 subparagraph 3 of paragraph 3 late subparagraph 3 all laws made under this paragraph shall be submitted forthwith to the governor and until assented by him shall have no effect. Yo, the council of ministers alam tokte council of ministers alam tokte chief minister lo nai puli wali governor lo silo nai sipu la bendakta pulo la discretionary power do la long liam lo le selam seta governor aning ke hangateng pensi claim un aning ke hangateng mane alam ni aning hang thabare ke chok chelo la sikhidu la teng si hang nangji tribal area por council do por tribal area tribal atum pima ke claim ka sikhidu teng ni claim nahi tu si alam ni te punan ko ni ke governor lo por jatta lo ha bitte le ni todam lu ji te chok ko bang kali lo lage athema eltum chini nangji governor pan kai point ke napen lokote constitution pen la office ke seng masila hello itu article 153 pen check bolo potang paragraph 4 of paragraph 8 subparagraph 3 of paragraph 9 subparagraph 3 of paragraph 10 subparagraph 1 of paragraph 14 subparagraph 1 of paragraph 15 subparagraph 1 of and 2 of paragraph 16 of this schedule shall, after consulting the council of ministers and the North Autonomous Council of Ministers and the North Kachar Hills, North Kachar and the Karbi Anglong Autonomous Council, as the case may be, take such hala governor ban aning hang te po ba aning hang te Kipo, consult today. Halatum ani ke hangateng sun si claim ni consulting ko ana. Governor tu ke claim ni ke. Lapen jong si kali pulotangte la heading lo manda discretionary power ke tokti lu le si lo kimi bilong governor ajakong abi pulotangte la ke tokti ko mati. Consult po file ke lu nangi gali. Consult ba nang kopi ama ke pom tung la salam po hello ke punangi. La hello ke non ke paragraph 20BA when you look to there along that 163 when you look to wrong nasi lale ki unji langma ke kalang la si governor project ya jibo kuta pinangana ara charia song tungke lason si aphu atar lok alu cepar blok bok ni aku troy credit bar
nang tum hala autonomous council do an chelang pedra people say fight for that pulo tim atidi Notice andang la state clear long autonomous council kia du. ako nang tum people si case file for that putai pulo mati and the people look lage biya han saria mata ni ye te kang alam lo lo si alang li pulo nang tum han langa bong nang pikok lo nang tum langa bong ingkura jun nang ipuke ye nang pu pinan lang nang holong nang kapna lang tu akam kalilo nang metang le junon pu la sor ni na pu tekan lage CM banda lage roklok lo ke lage La si dak pen itum chini nangji la si governor panda constitution men se ke seng apot la pen governor ajakong kado kabian da dak dolo posi governor atumta the governor cannot act beyond the constitution beyond the law governor ke constitution apar ba constitution aron prakri puke lage constitution ateng ben se ala ek nang po claim nang po apot si ili tum ke hang da Sixth Shedule constitution are law pensi ili tum ke hang la so tok jir pen ajakong se tum ke hang pon apot governor da claim pri puke lage chong his da unde le bisa la so kitab long da tok aja como endo do ni the Sixth Shedule to the constitution absolute autonomy kusi putu dake absolute pulote 100 by 100 absolute autonomy kusi putu mane pau autonomy aja kong the pikhang jang 100% kusi putu kalang apordo lo posi penengwe nangkelang na korte panalo chunirilo non ke bang jilang adi pada bangke nale tum along jongsi tangka pini joy ke pulotangte nale tum constitution alu thui abang chilam jadangji athe itum citizen atum alamangke isia det along rilong ke dotum almake aron ni methang chichini nei la chichini ne pote itum che song rakhe dia je posi la bangke nili tum hin beta me chuning rilo nale tum methang doubts ka be dia je pa nale tum por hilo te halada bangke klar dakalam ben tum chini theko la se peneng me talk show on 6 to the constitution of India and autonomous state 479 episode of nangkelang na korte la peneng je tum han andame chorolo nale tum comment ka do ka be tamen dak nang pidun lo theklong lo posi nangli tum han isi naga chuning ri thu le thot lo nangli tum ari deng jongsi tangka joy ki pulotangte ador ki so kali nangli tum constitution alu thui bang chindam nangji lahele tum ari sim lo bang political leader komatne atum bange ningje thap ningje pura thekosda akichok chi ki me ka heno bange nangli tum constitution lang lo pute theklong ko lapen constitution ke nam ho da bang ilitum a big constitution lo lapen aso constitution la big constitution pute Indiana constitution nam lang ko along with Sixth Shedule la ke ilitum kar biang long ke charijia chalom jia jakong halata nam nang ji lapen ki pursda pur pon rapen pute doubts abangke ilitum amidat poplar da kono ko korte lapen injil tum peneng benang kelang tum tumala me churolo lapen ilitum a channel tame nang tum nang ninke me penang subscribe deka anso sinil tum lamang so chatai Cher sunat achatai men tame tum kar dia ke pan anso se aron alam ke than moi masing tum chisik pon oposi nang tum tame ninge me penang subscribe tum posi ninge thepel nang tum tape pineng dia talk show bangke la pon se kang tolo kadu ka be mata ajo ke me good night kardom